Helo, siwmai. Ni nôl eto a mae'n 2021. Hwna'n weird. Fi ddim hyd yn oed yn teimlo fel sy 2020 wedi digwydd. Ond, fel maen nhw'n dweud, New Year, New Me. Wel, falle na. Achos, dyn ni nôl eto gyda TikToks gorau Cymru rhan 2. Siarad am New Year, New Me. Os ych chi yn wneud addiniad blwyddyn newydd, beth am chi benderfynu tawch addiniad chi fydd i Tanysgrifio i PopT. Syniad arbennig. Dyna ddigon o wafflo. Gad ni fynd mewn i'r fideo. Coni off dy'r TikTok cyntaf. Pause and duet because we're going to try some Welsh town names. Starting easy, working our way up. Number 1. Cefn Mawr. T'mo be? Mae fe'n atha da. Mae well na rai bobl yng Nghymru yn gweud enwau lle yma. Dolgellau. Llanwrtyd Wells. So'n chwerthin anno fe achos fi'n lygo'r ymdrech mae fe'n rhoi mewn, ond mae'r acen yn atha ffynnu. Come on. Ystrad Gynlais. Ooh. Rwslanner Crigog. So how'd you do? Dwi'n be, mae'n 10 allan o 10 i'r TikTok yna, achos ymdrech mae'r boi yn rhoi mewn. Mae fe'n dod o America? A, oedd yn dda. Obviously, mae Cymru yn mynd yn viral. Un o'r TikTok nesaf yw school trips we all had when we were in primary school. Dwi'n erfyn gweld lot o Langranog neu Glanllyn os chi'n dod o'r gogs. Gewn ni weld? Hwna'n goffa fi o'r fideo gyntaf. Chi'n gwybod, os yw sosban fach yn dod arno, mae'n mynd i fod yn TikTok da iawn. Techniquest. Pan chi'n mynd i Techniquest, byddwch chi jyst yn... Awkward. Nawr, chi'n mynd ar trip ysgol i awkward. Chi'n gwybod hwnna y trip gorau chi'n mynd i fynd arno. Ond, nath vote cael ei wneud, a dyma oedd y theme park gwaetha yn y Deyrnas Unedig. Mae plentyndod ni wedi bod yn gelwydd. Dwi wedi siomi tyma bach, achos does na ddim sôn am Langranog. Oedd Langranog yn elfen pwysig iawn o blentyndod pawb oedd yn dod o Gymru. 6 allan o 10 i'r TikTok yna. Nawr, y TikTok nesa. Disclaimer. Os ych chi'n athro neu athrawes Gymraeg, switchwch off nawr, achos dwi'n credu bod y TikTok yma yn cymryd y mic mas o chi. Bore da pawb. Heddiw dyn ni'n astudio 1632 o gerddi ar gyfer yr arholiad. Dyna sut oedd y cwrs tygau a lefel A Cymraeg yn tymlo. Loads a loads a loads o gerddi chi. Merched, pam ddech chi siarad Saesneg? Pa iaith ni'n siarad yn ysgol yma? Cymraeg yw iaith y daith. Cymraeg yw iaith y daith. Classic athrawes neu athro Cymraeg. Heddiw ni'n gwylio Tylluan Wen. Heddiw ni'n gwylio Hedd Wyn. Heddiw ni'n gwylio Mynydd y Grig. Fi'n credu bod pawb sydd erioed di wneud Cymraeg. Sdim ot pa oedran nhw. Maen nhw gyd yn gwybod neu wedi gwylio o leia un o'r ffilmiau yna. Wedi gorfod. Siwan, pam wyt ti heb dysgu'r geiriau gyfer y llyfaru mae'r Steddfod wythnos nesaf? Am, ar, a, dros. Dyna un peth sydd wastod yn annoio fi yw bod pawb yn dysgu am ar, a, dan, dros, drwy. Mewn ffordd gwahanol. Cymraeg. Gwell Cymraeg slac na Saesneg slick. Cosp. Cosp. Oedd adran Gymraeg fi yn neis. Nawr, pwy sy'n eisiau dysgu am gynghanedd? Dafydd Iwan. Eich gwaith cartref heno yw gwylio pob pennod Come On Midfield. Come On Midfield. Yn credu bod pobl o'r gogledd obsesiwn dy Come On Midfield. Dim comment lawr y de. 8 allan o 10 i'r TikTok yna. Tattoos. Chi gallu gweld? Dyw PopT Ping ddim yn meddwl
microwave. Microdon yw'r gair iawn. Ond fydden ni dal yn rhoi 7 allan o 10 i'r TikTok yna, achos bod rai o'r geiriau yn atho ffynnu. Nawr, dyma TikTok sydd wedi selio ar pan ti'n clywed rhywun yn siarad Cymraeg ar wyliau. O, haia Betty, sut wyt ti? Mae rhywun yn siarad Cymraeg. Dwi'n mwynhau wrth modd yma ar fy wyliau. Mae'r tywydd mor braf, a mae'r pobl mor hyfryd, yn dwlu ar y bwyd. A ie, mae pawb yn rili neis, mae'r gwestiwn hyfryd. Ie, bendant, ie. Maen nhw angen gwybod bod fi'n siarad Cymraeg. Sut mae John a sut mae'r plant? O, gwych, da iawn. Ie, mae'r pethau'n mynd yn da. Nid yn gofyn bywyd moethus air y byd. Calon lan, ffordd clasic o ddangos bod chi'n Gymreig. Byd na'i berlau man. Ie, ti'n iawn. Helo mam, shwmai, sut wyt ti heddiw? Wyt ti'n iawn? Goholyd bach. Na. Mae'n rhywun syliau. Helo. O, shwmai? Ti'n siarad Cymraeg? 10 allan o 10 i'r TikTok yna. Mae'r boi ma, falle taw fe, yw brenin TikTok. Mae pob fideo fi wedi gweld yn ddoniol iawn. Dyna ni am y TikToks heddi. Un peth fi wedi bod bach yn siomedig yw, oedd na ddim cymaint o Dafydd Iwan, dim digon o Picer y Man. Gobeithio y tro nesaf fydd PopT Ping wedi diflannu. Gobeithio wnaethoch chi fwynhau gweld TikToks gorau Cymru. Rowch wybod yn y sylwadau isod pa fath o TikToks, pa fath o fideos, pa fath o trends i chi moyn i fi i weld y flwyddyn yma. Cofiwch i Tanysgrifio, i PopT, i gadw up to date gyda be ni'n neud y flwyddyn yma. A chofiwch hefyd i hoffi'r fideo isod. Tan y tro nesaf. Dyna.